Prezidente Repúblika hala'o enkontru ho ekipa Akademia Multisains, ne'ebé lidera husi Fidelis Leite Magalhães, hodi ko'alia asuntu kona-ba programa sira Multisains Akademia nian. Enkontru ne'e realiza iha kantina Matak Palásiu Prezidensiál, Bairru Pité, Dili, tersa-feira, iha loron 11 fulan Fevereiru, tinan 2025. Xefe Estadu José Ramos Horta hateten, nia parte dada lia ho joven IT sira-ne'e, liuliu iha área teknolojia nian, hanesan iha Multisains Akademia, no estudante sira iha área informátika nian, hodi ko'alia liu kona-ba edukasaun, informasaun teknolojia, no mós kona-ba dezafiu ne'ebé Timor enfrenta. Portantu, tenke hametin dame iha rai-laran, tanba ho dame no seguransa mak bele lori rai ne'e ba oin. Tanba ne'e, Horta husu ba juventude sira tenke sai lideransa hanesan figura atuál Primeiru-Ministru Xanana, nia ema ne'ebé matenek no laran malirin, presiza banati tuir. Aleinde ne'e, Horta dehan Sentru Juventude labele ida de'it, tanba joven barak tebes, no governu sei haree ba asuntu ida-ne'e, ba oin oinsá mak bele fasilita biblioteka ho komputadór iha Sentru Juventude sira. Ho joven sira ne'ebé ligadu liuliu ho IT, Information Technology, with Science, estudantes iha área informátika, i sira husu para mai ko'alia, sira ko'alia kona-ba edukasaun, kona-ba área Information Technology, aleinde dezenvolve esplika edukasaun grupu. Maibé mós ko'alia kona-ba dezafiu ne'ebé rai ne'e enfrenta, kona-ba ita-nia polítika jerasionál, i para ukun rai ne'e prepara an, prepara an, tinan 20 ona prepara an, jerasaun foun ne'ebé para simu hosi jerasaun 75, ne'ebé dada rai ne'e ba independénsia, i depois hosi independénsia to'o agora, saida tan mak bele halo, ba oin, para hadi'a liután rai ne'e, para hametin dame iha rai-laran, i tanba ho dame, ho seguransa, mak rai ne'e bele ba oin. I la iha dalan seluk, dalan úniku, di'ak, mak ida-ne'e, hametin dame, haklean dame iha rai-laran. Para ita bele kontinua, buat barak ne'ebé halo ikutan. Ha'u mós remata, ko'alia kona-ba lideransa, i fó ezemplu, maun boot Xanana, iha lideransa. Tanba nia hatene, nia raan malirin, até boot, atu ita briga. Nia maka hadi'a Fretilin, kuandu Fretilin mate, nia Falintil, kuandu Falintil mate. Nia mak dada ita iha referendu, nia la, nia raan malirin, ulun malirin, referendu la iha. Ne'e ezije lideransa. Entaun, estuda didi'ak saida mak lideransa. Iha pareser juventude labele ida de'it, tanba joven barak iha rai-laran. Governu devia haree ida-ne'e, ba oin, sentru juventude, ho biblioteka, ho komputadór, informátika, iha fatin barak, para lokraik kalan, sira bele mai para estuda. Labele loos ne'e de'it, desportu mós iha Timor-Leste sira organiza didi'ak, profisionál. Klube de futeból sira iha kualidade, em termos de organizasaun, desportu, por ezemplu. Ne'e responsabilidade toda mós ba governu. I depois haree mós dezempregu juventude. Oinsá empregu ba joven sira. Pelumenus, kada tinan, fulan ruma, sira bele servisu. Enkuantu, Xefe Multisains Academic Alfa Freitas dehan, liuhusi hasoru malu ho Xefe Estadu ne'e, hanesan marka hela istória di'ak ida ba sira-nia ekipa. No iha sorumutu ho Prezidente Repúblika ne'e, sira ko'alia liu kona-ba sira-nia planu ba iha futuru mai, oinsá mak kapasita juventude sira. Loron ida-ne'e marka istória ida ba organizasaun rua, Multisains Academic, MSc, no Motiva rasik. Tanba ita hetan priviléjiu de tempu ida ne'ebé Sua Exelénsia Prezidente oferese mai ita, hodi halo enkontru. Objetivu husi enkontru ne'e importante tebes, atu aprezenta kronolojia de jornada, programas desejados para o futuro ne'ebé ke Multisains Academy no Motiva prepara hela atu oferese ba iha ita-nia nasaun, liuliu ba iha kapasitasaun juventude nian ne'ebé prepara sira ba iha rekursu umanu ba futuru ida. Ne'e mak ita-nia enkontru ohin loron halo ida-ne'e, i aproveita mós Mukisans Academy aprezenta ita-nia programa ida ne'ebé ke ita bolu dehan Eskola ba Skill, ne'ebé ke programa inovativu, dijitál inovativu ida, karik ita-boot sira hanesan hatene karik hanesan iha Indonézia Ruangguru, ida-ne'e ita sei lansa iha tinan 2025 ne'e, tanba ne'e mak ita buka apoiu, forsa ida husi Sua Exelénsia Señór Prezidente rasik, para iha futuru bainhira ita lansa ita-nia programa ida-ne'e karik, iha benefísiu ba nasaun, ita servisu hamutuk ho nasaun. Reportajen Novai Magno, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.